ti malad, zot kanaliz nou ver Rose Belle. E la, nou dir, be, li, kouma dir, li enn dispanser, nou ena enn depo, li avoy nou laba par lanbilans. E dou nou pa dakor sa kalite servis la, nou dir bizin amelior bann servis, par exanp, maternite, be, ti ena, linn ferm li. Par exanp, dializ, a Rose Belle ena enn dizenn laparey, kifer pa met laparey la dan lopital Mahebourg, dimoun pa bizin vwayaze. Par exanp, kouma nou lipie lame kase, bizin met plak Rose Belle, dou nou pe demann ki bizin amelior sa bann servis la. A defo, nou pe fer enn seri meeting, omwin enn vintenn meeting dan larezion Sid-Es, kot ena 85 000 dimoun konserne, Quatre Cents area. Nou pe kontign fer sa bann meeting la pou denons lamanier fer, li pa korek ditou.